Сааскы көтөргө бултааһын кэмэ чугаһаата, билигин сааһыттар дурда оҥостоллор уонна булгуччу бултуурга көҥүл ылаллар. Уус Алдан булчуттарын кытта Екатерина Аммосова көрүстэ. Хаар быһыта сиэстэ да киргиэлэйдээх кустуу бараары түбүктэрэ биллэр. Саа ботуруон атыылаһыы, ыһык өйүө тэринии, итиэннэ биллэн туран кус-хаас мэҥиэтин мончууктары бэлэмнииллэр. Бу ула былыргы уол. Отучча сыллааҕы Таһын тартар этэ, биир кырааската өттө наһаа тардыбат. Квадратный хабаан кырааскалаан Сэттиэ ахсыа буолан кыттыһан Киргиэлэйдээх Мүрү эбэҕэ кустаабыттара быданнаата. Бу эргин сааһыттар үс дугдалаахтар. Онтон эбэ киэҥэ бэрт буолан мууһа хойут ууллар. Ол да иһин күл ыһан хараардар үгэстээхтэр. Ол да үрдүнэн соччо ырбыы тахсыбакка, билиҥҥитэ арыый эрдэ эбит. Пока чалбахтарга сытыахпыт, оттон ырбыы таҕыстаҕына манна көһөн киириэхпит. Кусчуттартан саамай аҕалара 77 саастаах Семен Савинов. Үйэ аҥарыттан орто кини маҥнайгы куһун күөрэтиэҕиттэн. Өрүс эрдэ эстэр буолан хаалла. Ол иһин үксэ кус ону батыһан өрүһүнэн барар быһыылаах. Маныаха быйыл кус-хаас хаһааҥҥытааҕар да эрдэлээн муус устар саҕата хайыы-үйэ кэлбитэ. Бу күҥҥэ уопсай бултанар сиргэ 304 киһи кустуурга көҥүл ылан турар. Маны таһынан биир оччо киһи бул хаһаайыстыбаларынан ирдэнэр докумуоннарын сиппиттэр. Ол эрээри ыксаабыт сааһыттар эмиэ бааллар. Кинилэри туһааннаах инспектордар хараларыттан харбаан саалыыллара булгуччу бобуллубут. Лишение права диэн буолар. Ол аата холобура бу киһи олоччу бииртэн икки сылга диэри бултуур право быһыллар. Онтон булааны туох бу быраабатын кэһээҥҥэ булааны чаас един диэн ол аата биэс мөөхтөн төрт тыһыынча диэри штрафтанан син. Күүтүүлээх кустуур кэм улуус сиригэр-уотугар ыам ыйын аҕыс күнүттэн саҕаланар. Онон баара-суоҕа түөрт хонугунан күөлү үрэҕи кыйа, алаас саҕатынан саа тыаһа хабыллыаҕа. Кус этин амсайан, киэһээҥи кэпсээн дэлэйиэҕэ. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.